dulu. Dapat gerakan sendiri ya kentangannya, seperti adonan pada umumnya. Akan lagi sedikit air. Saya tambahkan sedikit tepung tapioka agar lebih renyah dan tidak keras. Ini kita bisa tambahkan sedikit lagi air. Keemasan. Coba makan ya. Garing banget nih, enak sekali.
Ini bisa disajikan dengan sambil geprek ya, sama lalapan. Ini enak banget. Selamat mencoba.